Ginko konsidera iton conservation group nga Oceana nga andaram in pwede nga magserbi como benchmark iton mga komunidad nga pangisda iton pangunahon nga pakabuhi mahuman iton mga inisyatiba nga ginlatag ha ikaduha nga Daram Fisher Folk Congress hadto nakalabay nga Pebrero 12 tuig 2026. Sumala kan James Simon, Chief Executive iton Oceana, ginpapakita iton daram kun patiunan o maibabalhin ang mga isyu pangisdaan pagkadto iton praktikal nga solusyon. Kaupo iton gintutukan iton bungtuan pagpaundang iton illegal nga pangingisda, pag-iba iton post-harvest fish loss ngan pagpapaupay iton pakabuhi han mga paro pangisda. Gintagan doon ni Simon ang importansya han pagbawi han yamang dagat, pinaagi liwat iton pagprotektahan mga kabataan pangisda nga nadton mga nagbubunay agud mapabilin iton supplyhan isda ha mga masunod pa. Samtang sumala naman kan Lucia Astorga iton mayor iton Daram Samar nga basar iton datos ngan panginahanglan han komunidad ang mga prioridad. Sumala pa hini nga pinaagi iton marigon nga koordinasyon in makakabulig ha ira lugar ngan maipapa ang bitgihapon ha iba pa nga mga komunidad ang mga pag-aram ngan eksperyensya han ira bungto. Naipatik gihapon iton lokal nga pangobyernohan iton Daram nga maabot 40% iton ira na pupukot nga isda in nakakarag mahitungod iton kakulangan han pasilidad ngan maupay nga pagkapot hiton mga isda. Kumo baton ginduduso ang mga proyekto sugod iton pagpapatindog ngan post-harvest facilities agud mas magamitan ang ira mga dakop kumo pagkaon ngan pakabuhi han mga mulupyo. Kaupod gihapon ang mga pitad ang pagpapahalawig in alternatibo nga pakabuhi sugar iton tahong ngan bangus culture, pandakop iton alimango, fish aggregation devices ngan artificial reefs agud mapahitaas ang produksyon ngan maatimanan ang kahimsog hiton kadagatan. Sumala naman kan Oscar Lim Jr. iton officer in charge iton Municipal Agriculture Fishery Section nga pangunahon nga pakabuhi hiton mga residente ang pangingisda habungto nga ginbubugos naman in 57 coastal communities ngan usa pa nga upland community sa Samar kundiin 98% iton populasyon in may-ad municipal fisheries. Tikang pa iton Oktubre 2024 naghimo nahin mga baseline study ha post-harvest fish loss, community consultations, trainings, catch monitorings ngan pagpaplano ha mga pasilidad an Oceana ngan lokal nga pangobyernohan iton Daram kaparte iton community-based fisheries governance nga may-ad naman panuyuan nga maging modelo para iton sustainable nga pangisda habugos nga nasod. Tikang dinhi Bombo Radio Tacloban, ini Bombo Veronica Ucasla, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!